Hello, sopite ho, nilhah pha. Tua kahin houpi ding ahile, ningkum boi hung kipat a Imphal khopi a pat ana sohcha, Gollhang Lemsangjo. Tuni hin ama hi veng sunga kahin kimupi in, ama a pat a athilto ho gimnei tahtah, ipi ti phai a pat a, Lamka lang, eiho, itamna pen u, a inmun lam hung kinungle thei ham ti pa chu ina ngaikhom diu ahin. Tuin, Gollhang Sasang hi ama self introduce hung kibol e o. Hello, kei le David Manglemsang Munlua kahi a, Zo nam kahin. Ka umna tu le tua hi Emmanuel khopi a ka um a, ka khosa inkuan mi sagi kahi uva, unau lah a alian pen, atah pen kahi. U chiang in hi kei ka jolpa ama hile, kana kithei nau jong sot chim ta a, un bangtan hi mi, interview chi ding ma, kihoukhomna di pen hi kana neipi ut sa hi ni vangin hi kaman thei lou jeh a kha, hichea hun sotpi kivei kaman ahin, ngathei siam un lang, tunia hi hoitah in kimuto a kihoukhom thei ding kahiu hi. Amen. Tuhin, abana chi pai jeng u hitin, a point a lut tau hitin. Ka jolpa hin kei a dinga jong Sasangjo hem, ken nang sei ma banga chu phat sot tah khona kana houpi nom hen, ajeh chu ama hin gollhang thahat lai tah Imphal a ipi ana ngaito a, ipi bol a kache ham, iti lha a Imphal a pat na um pan ham, ipi ti hung sohcha ham ti pa tua i ngai diu hin. Henge jol, kipa me nang toh kimuto thei ka um jeh in na. Kei jong kakipa e. Henge. Tuhin jol, imacha sei tam louvin. Nahung sohcha tuna phai a boi hung kipat na pat a in na lhun chan, tu dinmun a na um chan story hung sei jeng o. Kei jong hi ka getkhiat ding kal bang ka ngah la mo. Ka getkhiat ding kal bang ngah la in hichi bang hun hi kana ngah sa gige hin. Kei pen phai a bang ti um kahi e ti pen chu i ngaito le insung boina hahsatna jeh hi, oja pu teacher a pang theina di chance ka mu a. April first week in hi, phai a Khonghampat a ma. Khonghampat a teacher ding in hi kal ka va suan a. Hui mun a teacher na ka va sep lai in hi hakhat sem pan. In hi May tarik 3 a kha hakhat ching ahi a, boi kipat ni. May tarik 3 ni a hakhat hing ching pen, boi hing kipan in hulai ta hi peina di jong thei lou mo. Peina di jong thei lou, bol di jong thei lou, a Meitei pau jong kihe lou mo. Na het be lou na. Kihe be lou, hi phat a chu, bang chi di, lampi pi di la kingaito thei du da nai lou in, net la bangkim teng nang kikha tan phori chiang a hi. Cha ka room a Khonghampat mun a kha cha um den Meitei te mi li toh um kahi a, ka mi a. Meitei te mi li toh um kahi na, amau pen school lam ahi un, kei pen kha oja pu kahi a, school enkai di dan deu koma hi room khat school sunga ang piau hin. Separate room na piau na. Separate room khat ma. Ang piau hin in, jo a, hu pen hi, akoi akoi in hi lausin ma. Bangma chi lou di hi chi nang so, ang bang khat vo hi nan le jong. Ei a pat cha hi. Launa di ta vang chu um lou. Hi vang a, in lama, i nu te, i loi, i pai te, i sanggam te. Lunggim dan chu. A lunggim dan, ang ngaito dan u, ahilou le, ang kol cheng, ang thugen dan cheng kha, ang suthom hau a mo. Hun hi, May tarik 3 ni ta hi, jan khovah in ka tou a. Ka tou khovah mai a, kima pam la vela mi kikou le veng vung. Tam chu mi ing lut in be kha ing lo ta le, kei ka ing ta bang ti di kahi e chi po. Hin, kei nong top top nan hi, bang bang hi ta le. An ne lou a, tai kha che hi je ni, an ka huan a ma. Room sunga hi. May 3 jan a chu. May 3 jan a hi. A poimo le jong tiffin e bora, polythene khat a ma. Polythene khat ang pua mai di ti dan e, an ka huan a. Pen hi, ka huan huan, ka huan jou in hi. Ne jong ne man lou, jingkal, da 3 le kim vel in hi. Mi khat ahung pe a ma. Meitei te khat ma. Pe in, kot a ang kou ma. Kot a ang kou in, ang hat pen hi, pen hi ken jaona khat ma. Kichatna khat ka nei na. Kichatna khat ka nei. Pen a chu aman Meitei ham ang houpi ta. Pa ken jong Meitei ham thei lou kei chang hi, ka kimo e da mo. Mo vet jeng. Ka mo vet jeng. Chule aman, hung in ang ti chu hi di mo, a khut a chang bol. Phet a ken jong. Ka chi hoi tak ke le. Van driver pa mo, student te, boss pa, van driver pa, na hi phet a hi ken jong, kot ka hong. Kot ka hong le kha. Nang bang bol hei tan tan um na hi mo. Nang pui diang pei ka hin, lau sin, na van te, na sai nan pei in. Tang gen phet a hi, van te sa di pen ta jong thei lou, bang ti sa di jong thei lou, ka carry bag, bag neo pen, mo ma dinga, kang pai hin mo. Mau ni Eco van, Eco van khat a ang to sau hin. Eco van a, e to jong to, ang to sa lou, ang lup sau mo. Meitei pa chun. Meitei pan ang lup sa in. Mi mu lou dinga mo. Mi mu lou dinga ang lup sa in. Hong ham pat lampi a kho hat deu ang tai pi mo. Mi phet a kha lampi a kha min gari na check ta. Ka masang a gari na ki check, ana ki sat, chau chang a kha. Ama pen pa kha jao in, in khat ang lut pi mo. Meitei pa in khat a na pui lut. In khat a an pui lut na. In khat a an pui lut pha, an pui lut in, a jo le, ti pe, a in pen hi ken ka het lou na. Koi in ham jong ka het lou, Meitei te in khat mama an pui lut hin, chilai mun a na kisel di hin na. Ima ti pon ti na kichat lou di hin na. An ti phat a chu kei jong. Ka vet le mi chu ka het ngai um lou. Ka het ngai jong um lou. Phat a chu, kichatna khat chu ka nei ji na. Tijatna khat chu ka nei. Lou thei lou. Lou thei lou vang chu hi ta na. Insunga khu lupna koma kha almirah khat um na. Lupna toh almirah kikah a chu space neo khat um ve ta. Chikah a chu an to sau hin na. Jingkah pung 4, pung 5 lah. Hoi ta, May date 4 ni na. Oh, date 4 jingkah lam ta. Ni ta na. Phat a chu lampi lai ho a Meitei te chu ni pipi sei dem gari chunga kha eu le le jing u na, mai ka chu. Kou jeng u. Ti kou jeng u. Ka ba ki jong ka vet nom na. Phat a chu kichat puma, kichat tho ei vanga kive nom tho tho na. Lungdetna khat na nei kit tho. Window noiya chu bang ho mi ti khat cha khat um in na. Ti sunga ho ka vet le ti a flag u ti di ha, ipi pi pen a pol se su pen chu. Salai taret flag. Salai taret flag. Chi pen chu di ai khat na an ta uva hung lhai le leu chu. Mi tim se nang kipu uva hung lhai le leu. Chi ka vet pen a chu mi khat in kei kot a pat a ei vet kit na. An mu chet pat a chu ken jong ka vet le ka nervous chi mi vanga kicha lou tabang ki um le na. A mi te an sa deu he ka ti. Pat a chu ka vet le ma pa chu pot doh in tin bana kei jong bench a ka tou le. A loi ho khat an kou kit na. Na hin mu pa chu Meitei ho na. Meitei ho khat an mu a, a bana chin chin a loi ho khat a ga kou na. Ani ni ho na khu kot a ding uva, ei chu ti vet ding na. Phat na ken jong sei di ka het lou. Meitei pau nin ho le vang chu ei mat doh mai thei na. Boi de ta. Meitei pau chu pum het a ki het lou na. Nge ei lam ka lam mi chu na. Ti phat na chu ken jong ka vet koma chu ta chu ka bol na, ka lu, ta chu ka bol le. Acha, acha. Khat pa chun a ti na. A lu a pe a, sorry, sorry. Senior ho bang ho, ta na ka bol na. Upai dang um ta lou na, ka bol lou ka het lou na. Ta chu ka bol le. Ta chu ka bol le, ama pa chu, sorry, sorry, ti a, chi doh kit na. Phat na chu school a ka principal nu chu nan phone kit na. Hoi a na um tam tin tin, ka he hi in khat nan koi uve na. Ka kisel na di, tin in khat nan koi uvin. Ka ti le ama chun, nang pui dinga chu ka driver pa na, toh ka nu kan sol hin, car khat a hung diu na. Chi chu minute 5 ham khat ana ngah le chun hung lhung va ta ve tauhen ti phat na chu ken jong. Ole, ole ka ti. Ka bana, ka jun suh behseh na. Ka jun suh, ka potdoh kigot phat le, tehsepi nu chun ei phal lou na. Potdoh hih in ati. Ka bana, banga thah jing ding la kilom kit lou na. Phat na chu kei jong, kicha, ka kicha poi ima, ima jong ti ponge na. Ka thadoh phot phot inge ka jun hi kati, kati chule. Oja ka seppi ho numei khat ana um chu. Chi compound a chu ana um in chin amanun jong, nang chilai na um ham ati. Phat na chu kei jong, henge, nang chilai na um ham kati kit chu. Le ama chun, ka inu hi. Na tohpi nu chu Meitei ho ham? Meitei ho chu. Ka inu hi ti phat na chu, ka lung mong thim na, het ngai khat kimu hi phat na. Ka lung mong thim in tin, phat na ama chun, ti ho chu ka ni te, ka nu te ngen ahin na. English pao kihou ta chu. Phat na chu kei jong, jun ka thah jou a, Ha ka not na. Ka mai u ka phi in tin. Date 4 jingkah na. Date 4 jingkah ta chu. Pung 6 ho vel a chu gari hung lhung na kei pui ti chu. Kei la dinga hung gari hung lhung bana chu kei jong ka bag ka kila ka lut kigot le tehse pinu chu an kham na. Na lut di jong le na bag koi doh in. Na bag chu koi doh in min na mu le ipi ham gat ti thei hin na. Meitei ho jong khu a pha tho hin na ti lai ka kitopi ho. Pathen jal hin na. I sochat na di lampi an bolpi hin na Pathen in. Pha jong a pha thei uvin. Jo a chu bana a bag, ka bag chu bench chunga ka koi kit na. Bana kei ka changa ka lut le. Driver pa chun chi kigun tin kei jong driver pa koma chu ka bag a um e kati, ka bag nei lah pen kati. Bag sunga chu ka lekha poimo ho na to, ka Bible to, T-shirt khat to, half pant khat um chu. Um in tin gophel jong um chu. A um lang ka het lou na, ken gophel chu ka bag a ka nei kikoi chu chang chang nga ham khat to. Ti chu um in tin, ama chun galai ni ti, galai in tin an koi na. A glass jong khu one way, polang a khat a, polang a pat na hoi ta kimu thei lou na sung na. Tia khu an lau. Phat na thi tau te ti, bana ka hung kipat doh le, a mun mun a chu checking an um um ing na. Chi phat na chu checking khat ka pe lou. An check u an het doh lou. Ka che kit u an check u an het doh kit lou. A thum vei na vang chu het doh tau tan te ti na, driver pa chun. Chi chu ka che ngam ta poi na. Mun chom lang, mun chom lang in che tau te ti. Phat na chu shortcut lampi chi. Hoi lang ha ka het lou gam ma, gam la chu an pui u na. Ka che u, bana chu hoi lang lang an pui ta le, ipi khu te phai a Lamsang kiti khu. Lamsang veng min ha. Chilai mun chu ka lhun u. Chilai chu ka principal nu ana cheng na. Ka principal nu in a ka um. Ka um in tin principal nu chu Meitei hi vanga a jipa eimi ho hin na. Chila. Thinglhang mi ho na. Tedim Chin ho na. Tedim Chin ho hin, a in uva a umpi u numei khat a um in na, nungah khat. Chinu khu eimi mama na hi kit in. Phat chu kei jong nop kan sah na. Window koma ka ding jong le, window kom jong ding hih in, mi nan mu di he ti na. A kom kom la an ding sa, bu na ne diam ti bu kidu ta lou na. Lungthim chu nop ta lou. Phat na chu ka lungthim a khat hung kan gel doh na ka paneo te in kun. Ka paneo te in kun chu Langol a um chu. Langol chu kihal, a kim khat, a keh khat na tabang kihal ta na. Chini nga chu na. Ka paneo te chu Langol a um u, a in ko va um u ti chu ka lungthim a hung kan gel doh. Phat na chu ka gangchal a ka call le, ama chu umna di het ta lou. Lampi lai a ka mo ding tau ve, gari ka ngah uve ti. Phat na chu ka madam nu, principal nu chu ka houpi in tin. Hai the lampi um lou, ka paneo te in kun lou chu ka pui tin na. Ti lai um khom u e ka ti le. Ama chun um chu um ahi vang a lai kiche le, in kile lang a kibui di na. Ti sangin, amau jong lampi a het diu hin na. Bol thei dan dan um ding ahin, OC khat na. Chipa toh chun ki contact sah u te ti. Phat na chu kei jong ka lung mong kit na. Ina chu ka um um jing, lai phat na iti ka che ding, ka gi di ha, ahilou le ta chu ka lunggel hi sang behseh ta na. Lai ta chu ka ni te khat an call. Nang ni te khat. Kei ni te khat an call tin Lamka lang a um ho na, Lamka um ho khat an call in tin an call Sangboi. Mi hi sepai camp a lhai lut uvin na. Sepai te chun escort a bol kigot u ahi na. Ti thu ka ja in, nang jong ahi thei le gangchal in ka che in ti chu. Sepai camp lang jon ding a. Lamsang in tin a ban a ka mem nu koma chu. Ka ni chu nan phone in chi to bang a sei in na. Sepai camp a ka che lou le kho tai na. Ka che ngai tei tei tai. Ka ti le chun, aman sepai camp umna na het a um ham an ti. Phat a chu kei jong ka gel gel le lamphel bou ka het na. Lamphel. Lamphel bou ka het. Lamphel bou kama gamla kit na. Lamphel bou ka het ti phat a chu. Kei thah ding. Mi a ka hol vang a amu ta lou. Phat a chu pasal khat hi hung kipedoh ti tai te na. Hung kipedoh na. Ken ka thah inge ti. Pute thim khat chu hung kipedoh, a loipa toh hung in tin. Hung kipedoh, amapa hung in tin, nang ham an ti phat a chu, nge ka ti le. Kichai tai imacha kan lo lou le na. Gari a hung tou in ti ka tou. Bana ka che su. Khat pa chun Meitei pao bou ahet. Driver loi pa, driver pa loi pa chun Kol pao jong ahet na. English pao jong ahet chu. Kol pao ka kihou jiu na. Hindi pao. Ka hung lhai su, mun khat ka hung lhun uva chu checking ana um kit na. Gari ka masang jep uva khu auto khat jong ana kijep thop jing na. Koi hoi dem kihe talou. Phat na chu Pelu te chi lampi chom khat ka he ti phat na lampi chom an lhai pi kit na. Bana hoi langa ka hung lhai lhai ham. RIMS Hospital mai ka hung potdoh chet u na. Ka hung potdoh chet u le, eimi ho ana vo ta chu RIMS Hospital mai chu na. Meitei hon jong khu dukan ho pharmacy ho jong hoi ta ahong nalai u. Ahivang a vet tho jing u na. Kitel le le va kisat le le jing u na. Gari ho ahilou le RIMS Hospital a CM khat mama jong khu ka mu ahin na. Natong khat. A uniform ho jong kimun um nalai na. Pen chu ka mu ahin ajep u in tin. Mi tam behseh na le full body a chu kimu lou na. Ama pa chu kijam ta chu. Tola kijam jang. Akong a pat a anoi lam bou ka mu na. Tola khu kijam in tin. Ka vet le gari noi a, gari sunga pat a chu ka vet le, keiho chu akhol ka hiu na, ka kingah pen u hin na. Mi tam behseh na le, kiche thei talou. Phat a chu ka kingah u. Ka ta chu ka vet suh le, akeng lang bou ka mu na. Thisan mat ding chu. Eimi pa chu. Akom langa hung khat um kit na. Thum lang ka mu ahi ti lai chu na. Thum lang um in. Athi ai dem, adam ai dem kihe lou na. Mi chun asa mu mun, ajep u toh, achuk u toh, ape u toh na, asat u toh. Ta chu abol phat a chu ka lungchang na val na. Ka lunghang toh. Ka potdoh a. Ga i khat jing ham ka ti ta chu, thi le thi dam le dam hi vang a chu. Ka gel gel le. Ima ta ka na lou le na. BP le. Tin tin ka na. Interview ka bol. Kat dia. Boi lou tu na pat ka na continue. Continue jo le kat. Sepai camp na pun chan sepai yang ta. Kan mang kan ko. Ai la. Tin phat a chu kei jong, ima cha ka na lou di phat a chu na, asung a chu kitou phot na, tin ka Aadhaar card toh, ka voter ID card na, chu teni ka la don tin ka khut a ka choi tho. Jang khat ahung ti ngei ngei le ti hi me thop din na. Ai, pai. Me thop din pai mang di. Bana Naga ka he na. Ti chu chance khat mi vet di ka ti ta chu, ti lai ta chu. I sopi ho, kijep ho, kitha ho, ka mu phat na chu ka lung hung neo na. Phat na ken jong. Naga ho ka he ta chu chance khat vei vet di hin na. Chance khat vei vet ding. Ta chu ka lunggel ta na. Le khat chun gari chu ta chu atu na. Ka khut um na chu gari ta chu atu. Kei an mu lou. Lang khat lang hi avet na gari ta chu atu in tin. Nui ji, ham ji na. Pau ji in tin. Ta chu ka vet. As, tilai ta chu gari, i khat hen lang gari sunga kikai lut hen lang kibol cha le ka ti ta chu. Bol thang nei jia nan te san ha na. Phat a chu, kei ka vet, ka chu te ka lunghang behseh in tin. Jou a, ta chu an vet in. Window hi one way hi phat na na. Ginmon khat anei mai thei chu man chu. Hoi ta sung lang nai cha an vet le an mu na. Nang chu nan mu. Ta chu ka an mu phat a chu. Ka driver pa jong chu potdoh chet. Driver um lou na. Kei jong chu, ka lungchang hoi a um ang ka het ta lou na. Tijat toh lunghan. Tijat toh lunghan toh na. Kichatna jong chu ka nei thim ji. Bana chu khat pa chun gari atu a mi khat akou chu. Akhut a chan tin mi khat akou phat a chu driver pa hung lhai lut in tin gari sunga tou a kang chala lhai pi na. Ajam pi em. Le khat pa chu hung peng kit chu khat ve. Kou na. Hung peng kit in tin nung lang ka vet le. Koima jong an nung, an del lou phat a chu na. Ka sut cha tai ka ti na. Ai niam hot din na. Abana lam fe la ka sut va sepai camp ka het pen a ka ti lou. Koima an um kit lou. Phat na ken nang. Ale kei toh i hoi a ka ti di ta. Sepai camp dang ka het ta poi na. Ka ti le driver pa chun. Olmo ta ken khat ka het nalai ati. Phat na chu an lhai pi. Hoi lang tha khala CRPF camp a an lut na. CRPF camp a ka lhun uva chu mi jong hung lut, ahung lut jong chu um a pot jong um na ta chu mi kiphut chop ding na. Ei mi ngen ta. Ei mi ngen phat a chu kei jong gang chala ka pot don chin. Driver pa koma chun ka kipah in na. English pao a ka sei thim lou. Ei pao toh English pao toh ka mix khom ding chu het diam het lou diam na. Yet wal ta ya na. Ka kipah in nang um hi le chun na. Nang ni kithopi jai na ka kipah e. Na bolna jouse hi manghil pong in na. Ka hai lou ding te na. Ei phat bolna. Pathen in na malam hi Pathen in pui jing ta hen na. Ta chu ka sei in ti la ma jo a kho poi, a kho poi in ti na. Khu tu a kho poi, kho poi kipanpi tu ding ti phat a chu kei jong ka hai lut na. Ka hai lut a sepai camp a melhet a um am ta chu ka vet chu. Ka vet vang koima ka mu lou, ka melhet um lou. Eimi chu um tho. Eimi ngen. Ei vang ka melhet um kit lou na. Internet ho la bui. Imacha contact thei lou. Phone balance la um kit lou na. Tina chu ka chu ti bui bui jing. Sepai camp sunga khu ka kipei le na. Mi ka ho ho vang a melhet ka nei lou na. May tarik 4, jingkah pung 11 le kim, pung 11 makhai la sepai camp ka lhun na. A khuti le, chan chu i ngai tauvin. Ale jong, sepai camp a pat na chu, Lamka lang iti nahung lhun ham na. Ating le, Lamka lang nahung lhun a hi, ipi nabol em, ipa chu. Chom lam hung sei kit o. Sepai camp ka lhung uvin, tarik 4 ni a chun na. Chen chu sepai camp ka lhun uva, lamphel an hal na. Meitei ho chun. MLA Pu Hangkhanlian na. Ama in toh koi koi in ha ta chu an hal ta chu. Sepai camp a pat a chu ka vet uva lhaset ba um na. Eimi te in a kihal. Hilai tah a chu Kangpokpi lang ho chapang khat ana um chu. Kum 11 ho tabang. Anu apa a umna kihe lou na. Ama bou ana um. Hipa chu kan kimaidoh kit. Hipa chu ka kimaidoh phat ka vet le ka lungset behseh le ka kai le le jeng na. Ka chi chi na ka chipi le le le. Chapang pa chu. Chapang pa chu. Ka gil a kile an ti. Neh ding na poh lou ham an ti phat a ka bag ka hong le. Gophel khat ana um na. Neh ding vang um lou. Asum a chu kipu tho na. Asum a chu kipu tho in tin vana neh ding ka poh lou chu la ka ti le. Jingkah bu ka neh nai lou he he u an ti na. Vana chu nanu te hoiya um ham ka ti le. Keiho khu phai a ka um uvin, ka um uvin. Ka veng u chu na, an hal kigot uva chu ka hung jam doh na, gari chom a ka hung tou kha he. Le, tilai hung phung kha na. Vana sepai camp, sepai te koma chu ka kithum in tin dukan khat, Nepali te dukan khat um in tilai chi ding, neh thei ka cho ding na. Sepai te chun kan gan diu, ngai diu ham ati, kan ngai hi e, anai cha khat ei bou e na. Kilhai jong le kilhung ba, kilhung pai ding loi ka ti phat chu ka lhai chu ka vet le. Dukan a chu neh ding khat cha um ta lou. Maaza theitui khat bou ana um na, alen ho. Sepai ni ka la. Ka don, ka don jou, kei jong ka don a. Jan khat vang chu sepai camp a ka gih na tarik 4 ni chu. Sepai camp khat a ka gih in tin, chi sepai camp pen hi tui jong hahsa na. Tui jong namse val na. Bana pampot na jong um lou na. Genthei um behseh na le. Loi ho koma ka doh le. Apam a jong, abana jong sepai camp khat um kit ti vang chu le alen nom a nom he ti phat na chu. Jingkah na chapang pa koma chu na hung ngam dem. Jingkah khovah masang a hi sepai te he lou a na. I jam doh ding. Sepai camp khat pen i ga hol doh ding ka ti le. Nom na. Phat na chu jingkah khovah masang ka ngau. Khovah masang a chu ka jam doh na. Sepai camp a pat. Sepai camp khat khu ka hol. Le ka mu lou na. Hanga chu kichi le, kimu, um mai thei hi ti chu ka hen tin chapang pa ka kai ka jam pi le. Aga langa khu mi thum hung pot doh na. Meitei ho. Te. Gamla chu gamla na lai chu. Phat an ve u del vang chun del lou na. Phat na ken bag ka pu in tin. Le se, aning ka right side langa khu sepai camp ana um chu ka het lou. Sepai te khat chu nang kou na. Idhar aa, idhar aa an ti chu. Phat na chu, ka ti ka lhai lut pi na. Ka lhai lut pi na. Sunga chu, ano, ano ta na. Ti le sepai camp in ne, tui jong hoi kit. Ano, ano ta, aban le. Ka paneo te in kon jong, ana um kit. Phat na chu ka lung hung nop ta na. Chapang pa koma chu nang jong chi na, nani te ham, nanu napa ham, um kha le na. Ka ve le len ta chu ka sol le. Au ka ti le, ani te ka kimu. Ba chu ani te koma ka um den. Sepai camp a ka hung um u. Sepai camp a hi May tarik 4, a pat a tarik 9 chan. May tarik 9 chan sepai camp a ka um. Sunga chu bu ne la kisuh ta lou na. Tui don la, eima sum a kichoh ngai ta na. Tui jong khu man a man tam ni jing. Neh thei ho, an bu la, bu to, an chang to, dal kihun khom, na, kihu, hin tin, adon a di, hen kam tin um lou. Bottle hi pe, hin tin, ki at ki hin tin, bottle a khu kido jing na. Bu chim ho ba ho kihop jing ta chu. Pai ke ma chu. Thi lou na di mai mai a kine na. Lou thei lou. Kihu hin tin. Bread ho la, khat a 50 ngai sa kit na. Man a man tam jing. Tui ho jong man a man tam jing la, choh lou thei lou na. Ka choh ji, insung a sepai kima ka um uva, gampa ma um ka ni te, ka neo te na. Mo chun flight ticket ana kat pi. Ana kat pi uva chu kei jong ka nop lou na. Flight ticket a kat vang a kei, in a ka che ding, in a ka che lou jong le, Lamka ka che na kho he na. Gam a ding a ka che di hin na. Gam chom a jin ponge, gampam a jin ponge ka ti chu. Phat a chu, in a ka che ding le, gal ka kap di he ka ti na. Ka lunghang behseh in tin, sepai, flight ticket an kat pi, ko ka cancel in na. Ka cancel le phat a chu a kat ngam ta lou na. Phat a date 9 ni a chu escort di um e na, escort di um e. Lamka lang che di ho jong, ana kigong in ti chu ahung um a, ka kipah behseh na. Ka kipah in tin, tarik 9 ni, sun na, 12 le. Ti ho vel a chu gari hung kinga, ti a chu ka hung lut u na. Ka hung potdoh thei hin. Peace Ground hi pung 2 ho lah vel ka hung lut. Tarik 9 ni na. Hahsa tah a sepai camp a um u ahin, ahivang a chu sepai hon kidem thei lou hin, i sochat ding a amaho chun ei umpi u ahi ti he soh kei uvin, sepai camp a na um kha hon na het diu hin hahsat anop dan chu. Ila thi le hin kai kin in. Tua i sopi pau Sasang jong hi tarik 9 a chu hung jao ahin na. Khai le tun ka ga sei nom pen chu, tumasang chun na lim jong Meitei hon an viral sah uvin na. Atah am hiche? Henge atah chu hin. Hivang a pen hi front line na. Front line lang tah. Front line na. Ka ga sei nom pen chu jol ga la tan kit leng. Hiche Imphal khopi nan dalha uva pat i gamsung nung lhun uva pat na ipi na bol em tuni chan a? Tuni chan a hi, kei jong ka bol thei la um talou na. Phat chu front line a kei jong ka sopi te, ka loi ka pai, ka u ka nao te toh na. I melma teu nangkhom ding a na front line a pang ding a ka kipe doh ite. Na kipe doh ta na. Ka kipe doh in tin, tu chan a hi front line a ding ding nalai ka hin, tua hi soti kan lah pen ahin na. Kal hapta khat, hapta ni tabang soti kan lah hin, chi soti kichai chai le, chi suh kit ding ka hi dam le. Loi pau hi firing na jat ham khat nang jao tan, aumna vang chu sei dau tin ama hi village volunteer lah a kineppi um tah khat ahin, ipi hile, phai a na um a hitia chu, gollhang chapang nang hi be tapon 20 plus ahi tan, agum lai tah, ahat lai tah un hia chu, Imphal a pat a hung lhun a chun oja Hindi teacher khat ana hin, Lamka sunga Hindi teacher ho la mu mai thei na hivang a, oja a pan sang a chu, gollhang thahat lai tia gal kap ding a kipe doh mong mong hitan, Sasang kipapi um behseh jeng. Mipi te hon, koi tabang, Imphal a pat a boina hahsatna hin toh ho vang chu, sum le pai in vang ka panpi jou pouva hijongle, media a na lunggel u na sei nom uva, ahilou le na story ho nan share nom u le chu, phat jousea welcome ahi ti chu, kan seipeh uve. Ka number dang aumin, 735867765 tua nan contact u le, i kihoulim jeng thei ahi na, mipi het dinga na lunggel u na sei nom u le. Ama vang, hiche hi ka dei poi, ka bol nom poi ti lou, nangho thu ahi. Ipi le cycle sei val mal kingaidam u tin, i kihoulim nau hichan chu hitan tin, i loi pau vang hi pachat um mama jeng in, tua Meitei ten wanted list a akoi mai thei. Ahivang ama deu lou ahi. Ka gamsunga hung lut chu ka kap jeng ding ti chu na jol. Alou thei lou. Gamsunga hung lut chu kap lou den na. Itin i film viral sa jong le, eimat doh diu le hilou a ti chu ka het in na. Henge. Ti sanga nasa jon viral jong le ka nop nalai ke, ko ka sa lou ka deu lou hin na. Ang le thi diu, ya, jong thi ding, mi jong thi ding. Jong thi ding, mi jong thi ding na. Deu lou chu. Kipa mong mong in jol ipi le, na loi na gol na. Kuki Zo chate mun jouse a volunteer a sun le jan a genthei a suhthoh ho koma ipi le kamat kamin na ga sei nom em? Kangpokpi lang hen lang, Moreh lang hen lang, Jiribam lang hen lang, i umna jouse u Churachandpur lang, Sugnu lam hijongle, amaho a dinga ipi message na ga pe nom em? Chu hile, ahahsa jong thoh ding hin na. Bible a kisei bang chu nopsat i nop le hahsa jong thoh masat ding hin na. Keiho pao a chu nopsat nop le genthei masa in, ti hin na. Chi pen hi tua hi i genthei, i kisah le, ei sanga genthei jong aum in na. gal nei hiuvin, khat le khat, tun example a hi, i chang chang a kipang hile koima kijou lou ding hin na. I hung kithu khom uva, i hung kithu khom u le kihat ahin, tina chu pan, kipun khom ding, pan khom ding, ti chu amasapen a i koi diu hin na. Abana, i thal ho sanga chun Pathen hi song utin, Pathen hi kicha utin na, Pathen hi jao te, ti chu ka sei nom hin. Aban le, zalenna chu i masanga um ahin na. Lungke lou a i pan diu, hapan a i pan diu, tu sanga kho jo jong, ahilou, tu sanga jong i genthei jo mai thei u. Cheo khu tu dinga mansa i um ding u, i gam i nam a dinga, i kipe tona khu, athona i lha lou diu ahi. Ti chu ka sei nom e. Pam behseh jeng e. Aban le ka ga sei nom be khat ahile, phung le chang, ham le pao. Na. Zo hin lang, Paite, Thadou, Vaiphei, adu dai ten lang. Tamtah ki um hin. Chu chu kikhen khen lou ding hin. I bon uva chu thinglhang mi, Meitei ten an mu le, ama hi Thadou hi poi, ama hi Paite hi poi. Thada tante ti lou diu hin na. Amu mu an tha diu hi jing in. Tina chu, i bon uva thakhat i hiu ve ti chu i het diu. I lamkai hon jong Kuki Zo tia chu an kop khom u hin na. Chi pen hi i tuchah diu, i lhasu ta lou diu. Chi pen hi, i lhasu lou diu, ajo le i panpi den diu, i pan den diu hi Zo Kuki na, Kuki Zo a chu i um den diu hin, koima kinuisat sah phai ta lou, koima jong, kichat phai ta lou na, ti chu ka sei nom e. Ban le ka sei nom khat toh, tu chunga hi in le lou, kho kihal jong tamtah um in, la ang galjam a um in. Ang galjam ho jong pasal thahat lai tah tampi um ding ahin, keo khu gampam a na che uva ahilou le, imacha bol lou a in a mo um um sang uvin, training bol uvin lang, frontline a hung uvin lang, i melmate, i galte, nang khom utin, gal do khom ute, ti chu nangho koma kan hetsah na hiuve. Ti chu, i pankhom teng ule, jona chu i masang uva um ahin na. Khat genthei ding, khat te chu imacha bol uva khosunga ahilou le, in a chu nomtah um ding ti chu hithei lou hin, na loi na pai ten genthei a thu pen hi hetpi uvin lang, nangho jong hi frontline a dingin ahilou le, nikhat nini cha hi jong le na, jan khat jan ni jong le, duty te chu hung khel jiuvin lang ahilou le, nangho jong hi hung kipan thah uvin lang, training jong bol thei nalai hin, frontline a chun ding khom ute, hung uvin, ti chu kan hetsah le kan temna ahi. Kipa um e, loipa u hin, thothem lou sasa Thadou pao i thong i hetthem diu ka tahsan in, ipi jong le pachat um mama jeng in hitabanga, Thadou speaking a i houpi jiuvin lang viewers ho chunga jong, avel in ka sei khel hon um a le na ngaidam uvin lang, ipi le chan chu tan tin ka kihounau ka sei ma banga chu koi tabang, ahung sohcha khat le ni emo va, alunggel share nom mipi het dinga na, athilto a sei nom uva le kot akihong jing e ti chu kan hetsah uve. Bye.